tatang, kuyo gandak manan nga mapaniji balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawiak matan di inaramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo di balay da Glorio, Maya. Agam talaga di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay mi di asawa manakaw. Apay nga kas jaymat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang idi. Nasulisugak idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga hanak nga ikan iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako mamat kanya na. Talaga siguro wana sakitan. Kapo iti panaglalaki biday anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Amangano ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung mapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay aywaw. Ay, babainak. Si kanti mapano kaya't mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagim kwa na. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka iji Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabuartak idi. Dagi-jet umat ko kumarek nga sungsong. Ish. Namin ano nga ba na binagbaganda ka? Adi ka makikuyog ka dagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkemit ngamin ti ulam. Nya nga Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di ko mapan nakaornos ti nagbatan mi nga agasawa ti panunutan tayo. Katagpakpakaasiak nga tulungan dak. Hey, ninanang mong tayo bam. Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo matati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabailak. Mabailak maya. Da kayon ti mapan iti inam no kayat yaw. No di na ka ngamin kayatin na kabaybayabaw. Di mo ipilit na bagayin. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Nga nagpakpakuyog kanya ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kan ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kan ni Glorio lakay. Si Kamal ti makisarita kan ko na kuyugan da ka. Ay, Pagbigyan jay anak mo, taka si Mait. Masa si anak no kastang agsangsangay. uy nga rod. Nag-arami tumay ngamin. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway nang agbalbalew. Isungala nalan, agrupwat kan, takuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Glorio, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Glorio Barok. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapno nagsinublan kami kin ni Maya. Latingita ka,
Ngam awanin tinamnama. Arami dakmat ti amin nga kabaalak nga mangpanak na kanya nga nagbabawi akti nagbasulak Glorio. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasim. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay kit nagbabawyan nan baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Ay, pasensya kayong tatang. Ngam narigatin nga isublitin na palabas. No pamakawan, uy, may paikokin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinubyan kami, adayo siguro na mapasamak ti kasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak Glorio. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin nga isublit ti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik kuking ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak Glorio. Ay hayatan ka unay. No kasta, talaga nga awanan namnama, Gloryaw. Awanin nanang, pasensya kayon. Glorio, apay no ikampay ti may sagun daway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay tanya nga ron ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na ang mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo't nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga rod. Numakisina ka kung kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisika, tangay agpakpakawan mo dya sawam. Apay nurnusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runa no kumapsukan. Sana pa nang idawdawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak taon. Ige asikaswak ti bagik Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring bawkang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro dya sawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Tao laang mo dya sawam, makarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itaypay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo dayta. Han nga emergency data? Baka dagi manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, asino aya dayta? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Glorio, mate. Ay, yung adagos! Hello, Glorio? Apay, awanin planong nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na. Agnad ka nita balay dananang kantatang mo? No, kasta, napakawan na kun. Mawat nakman ng Glorio? Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kun, Glorio! Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang, pag-awi din ako ni Glorio ay balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay, dagiti inyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nalaan na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isa runo nang ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Di ka pa'y unag kampante. Kasan pa'y la 100% ang napakawan ka, Maya.
Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattao. Ti panagsinata ti tupikuda. Isotap no agsardeng dan asumanao. Agsinublantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kun, Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket ininot mutla may sublik ti sigud ariknaking ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak, Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto akon iti pamigatan ta. Bumahon kay tanta mangantan, tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana kasumrak iti trabaho, Maya. Ha? Apay, di off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay, sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Yakon na i-concentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Nakapay akastuyak. Awanan ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Jay asawa na ti para balay. Nyay, apay, nagikatin ay iti trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay ngaya kas Jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Dagdadatamot nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma tinang paawid kan ni Maya di balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo takaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa lang kami. Di na lang arod kayak ideng. Ay napakawan na siguro na pinagawid na mo tin iti balayda. Amom lang Dayjay mo kami na Maya. No nya nakanda. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mon sidiren ti anak ta. Nailawan nga ron mait. Kan nagbabawyan na ati inaramid na. Nasulisog lang dayjay. Tanay barkada ngamin kadagiti lalaki raw barkada na iday. Natangkin tubat ti ulo na. Di na amo ti mabagbagan ideng. Anya nga ita. Nalala, di mon sang kalagip tinapalabas. Tanalpasan dayjay. Ag-move on tayon lakay. Nagkapgapwam, Glorio. Awan pa naluto, iso nga siya kung tinagluto. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung ati nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Hindi ako mabalintagig gamiti danom. Tanabanugak. Ang mga numapasmaki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararamida mon. Inal daw nga awang kahit balay. Umununak pa nga makasangpat nga agapo iti trabaho. Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mon. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha? Awan ka rin amang sirsermon kanya ka. Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya kareklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kate at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Tagapumot lang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Gloriaw. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw.
Napumpon no iti sana na ugasan na plataw. Ganuray dagitay kalkaldiraw. Saan na nakaluban? Iso kinalubak kitayan. Ururayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw, adi ka man lang nagidalima, nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumet, ngagtrab-trabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet, nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat ano sa naa? Talaga kasta. Tamadama pa lati panangikaro na iti basol na kanyak. Aniya, kunak man no napakawan maun. Pakawanig to naikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrab-trabaho. Naasyan aya kanyak. Saan? Taginulibanak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan namot day jay ngay naramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang dilinoto mamasida Maya. Ay na, nabartak ka manan. Una matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermona na. O di mo kahit ti makaramang kanya. Ala, sumrak kang araw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginulibanak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermunan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio? Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit kita kayo pa ilang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad ti amin kanyami. Oh, imposible Mo, adda pa ila ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kunda dyan ay naramit ko idi. Lipatan ta kumanti amin. Nukat mo malipatak tinaramid mo, Maya. Bayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan, Maya. Di naksitain. Di naksermunan. Nawadam, ha? Nay, apay akas tatilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga yakas tatiraramidon na. Awan lang aro din trabaho nan. Kasta pa itiaramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag-ungat. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang, panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan iji balay me. Amok nga maisublin tumatlaang tisigod nga linangan me kan ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw, no kasta ka na yun. Kasi ka lang ang sakripisyaw, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, adda kadwa kasi mangbet. Ni Olivia, gayim ko. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo? Sino nga, Olivia? Gayim ko nga rod. Mala, sumrakan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya? Apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik? Agyan dito yun ni Olivia. Tagtrabaho iya ili. Pagkabangag ko ma, nga maurasanan. Kaasimoy. Anya? Iba ka man tagpaso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang day nga babae. Babae samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan ito'y balay ti babaem?
Katsyak timang biyag kanyayo? Natural. Laglagi pam. Apasot pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo datang nga karo-karo. Nuhanak nga mapakawan, halang. Isuntumot langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na nakaw. Di ka nagsagay. Aklunam laagan ti kasat mo iti asawam. Takunam may. Ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Hanan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kas na taramid. Bye-bye, yun na. Total, napanaknakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara ah. Makambo ka nga raw da nakaw. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak team mo na nga nagbasol kanya na. Nasakitan na kiti husto gapo iti naramid ta asawa. Nga maawan karba nga kamasakitan, ta syakkat nga rod team mo na nagaramid iti basol. Bayat ti panaglabas dal daw inot metla anak ay liwliwagak kat naklon kon ti amin. Pimanaw metten da Glorio kan ti babae na kat jakon ammo no sa dinot ayan da ita. Narigat gayam tagdardarasudos nga garamid iti saan na may parbang. Kat ti adala na adaw ko iti kapadasak, sakbahi nga garamid iti may kaniwas, panunutan pa'y iti maminribo adaras. No nasaya at nga tatiibungan na wano saan. Tasaan na may subli tinapalabas. Masaya nga nakiti napinta sa linangan mi idi iti asawak, ngam awanan maaramida. Alakastan, pigayem mo, Maya. Alagagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Kumadanin ti panagpas ngay mo, Lota. Wen nga rod nanang, ay na, jak mawatan tiriknak, excited ka madanagan. Talaga kasta. Gagangay ti kasta marikriknam. Kastoy ka di mo tiriknayo idin si kugdak nanang? Ay na. Gimatangak pa'y iday ti pado ti panglalaki nga ubing ah. Amin nagamit ti ubeng, aginatang ko panglalaki. Tatiam mo, lalaki ka iday, agam babae ka ba? Apay, lalaki ti kayat yung anak, nanang. Ayun ko ma ah. Ang babae mo timpas ngay ko. May mayat nga minti lalaki nga anak, para kanyak. Ninanang mo, kasla saan da ka kay kayat, ta babae ak nga anak da. Kay kayat ka, Lota. Napatag ka kanyak. Ta anak ka kit nga road. Basta, lalaki ko mati kayat ko iday nga anak. Nawat maaramidak. Ta babae may tinaipaay kada kami, iti amam. Amuyo, nanang. Upat ti plano mi nga agasawang agbalin nga anak. Ay saan? Ni, saan nga? An-anwam ta upat nga anak. May salaeng ti kayat ko nga agbalin nga pukaw. Apay nga kat upat ti kayat mi nga agbalin nga anak, wano lima pay kitdi. Basta may salaeng ti kayat ko nga pukaw. Diyak kayat ti adaw nga pukaw. Di ito ngaran ti kayat kaw. No kayat yu anasaya at kayo kanyak, Lota. Apay ngay ani nanang ti mangedeng iti dayta. Kadata mo tagasawa Lota. Numano ti kayat tangagbalin nga anak. Awan ko man ati pakibyangan ni nanang. Wan nga rod Angam amumat kang ti ugali ni nanang, naturay. Di na kayat ti matubtub ngar. Ay, apay kanungay adi na kayat ti adu nga apu ko bakit? Diyakan mo Diyakon di namag, tanalpay ti abaga kitag sarsarita kami dino. Kayat yaw amaamuan. Nuapayajak kayat ti adaw nga pukaw. Dinaw, Lota.
Apay ayan nanang. Apay ka din, Nanang. Jak kayat tinangalaw nga ubeng. Jak kayat ti agan anawa itinawuwulwul nga ubeng. Ken kang runaan ti amin. Jak kayat nga agrigat danto. Ha? Apay, aday pa kanyaw kadagiti anak yaw. Maipaayo amin nakasapulan da. Saan kayo mo aba nang? Ken pa extra kalaang mat iti trabaho, dinaw. Apay, negosyante kaya? Milyonaryo kaya? Nakarit ka nga kundi putot iti adaw. Ay, Nanang. Nang, addan tupay pada marigrigat kat dandan isa nga dosena ti anak ga. Isuda dagita. Di utuladon ida. Isu nga rod may saka nga anak mi ken ni tatang mau lota. Tajak kayat ti adaw nga anak. Isu husto ti may sangag balin nga anak yo. Lumabalbalin pa'y kiti akitoray di kayo naganak. Agaman niya ngay. Masikog kamutan. Isu di yun tunayunan dayta no maipas ngay muntaw lota. Unay matikas tang aramid mon, darna bakit? Apay, aya apakibiyangam, pati ti panagsikog di anak ta. Dakkel ti biyangko kadakwada. Taadada iti pudirta. Data ti magpakpakan kadakwada. Ti pensyon ta ti pagtataudan ti lamlamutin da. Anyan ti kasta pa nagsasaong bakit? Amumit nga awan permanente a trabaho yung manugang ta. Kasla iboy-boy-boy mon ti maitultulong mo kadakwada no kasta. Isu nga rod at tipidun da ti panaganak da. Ta awan na talgad at trabaho da. Hoston tamay sanga anak. Sapay upat, 105 ti plano mi nga agbalin nga anak, tatang. Ngam kasjay mati bagbaga ni nanang. Paritan da kami mat nga aganak iti adu. Ay, jakman amoy ti dayjay nga inam. Sa bali, ti prinsipyo na. Pudno aya may salaang ti plano yu idi nga anak ni nanang, tatang. Isula ang takin plano iti dayta. Tanusyak, 5 no 6 kumati kayat ko iding anak. Saan na kayat ti inam? Isungawan kabsat mo. Takas jay inam anak ko. Ay, una yun ni nanang. Nagrabaw ti rason na. Gaputa di na kayat nga dan na ariwawa dito'y balay nga ubing. Paritan na kun nga agsikog iti adaw. Bakit? Inakagtrabaho. Mabati kan dito'y balay. Ay una yun ti kasta nga itsuram andrang. Adapay atiw mo a teenager. Na, Kasta mo ti pantalong dagiti agtutubaw. egit uray tabagbagay ko bakit? Saan mo abagay? Silang akitaan. Sukatam dayta. Apay ayakas lang, papaubing ka, sika andrang. Kat, apay dakas aya. Proud kakit di ko taubing tilang hato'y asawam. Kate, ubing tilangam Kate. Siyak nga asawam, bakbakutanan. Ibagadan tumanan, nga inaunaak, ngumsikan. Kat, agpaubing kamot ano kayat mo bakit? Awam mo dakas na. Nay, dakita katiin into narukon. Anyat mabalintayaw no talaga nga agkuribot-buton ti kuday. Sige, mapana kong tanay, aldaway. Nagsapa ka man din na rumwar. Apay, nabaliwan ti oras, ti entrada yo iti trabahom. May mayat ti masapa, tapno sa anak ama traffic. Nay, sa paum ti agawid intun maluma. Ang mga numaladaw ka manan. Masansanon ti kasta nga aramid mo. Kaslada pagdagdagasam. Awan mo't si Kaki di mo bakit? Saan man natila pang panunutan? Sige, mapana ko. Lota bakit? Addamadlaw mo kinitatang. Anyat kaya't masawan lakay. Kasla umubing. Ha? Umubing wano agpapaubing. Wait, parehas na lang mo't Kanayon pa yun anak ka herdo. Kanda giti kawas na. Kawas mo ti teenager dagitay. Ay wun, nadlaw kumutday talakay. Kan uray tay bag na ama pan agtrabaho.
Saanan atay pasiking ti us-usarin na. Nakabadi bagmutin. Uli nga ron. Gumugwapo ni tatang Kunadamot ano gumugwapo ti asawa ka, nalaing ka no nga gasikaso ti asawa na. Sa bagay, talaga ang asikaso ni nanang kini tatang. At dala istrikto na no na duma. Apaya kastoy laeng ti itod mo aswildom, Andre. Ayan ti daduma. Ay, imbang kukon abakay. Anya? Dala. Ingka nga ron agpalisan. Tamangan tayo no madamdama. Agsubliak ija ilay, tadama pang kukatangang. Nalipatak gamay. Kasapulak no biga dayjay iti trabaho. Kano aya malpasyo ti kontrata yu abalay. Ija ka mo bakit? Sige, tagdi ko sakbe. Tani, agatling utak. Tapno mapreskuan man ti bagay. Ay, anya magtalinuto yung ama si Dan nanang. Nagbangsimot. Anya ang nagbangsay. Kat nakabangbang luntupay. Ay, aguray ka. Aginaw ka kadimanin, Lota. Aginaw ka manayin, kunak! Kwa, uwang nga rod nanang. Ay, una yan. Awan pailat makatawan ti anak yaw, aginaw ka manayin. 11 months na pailaan. Diyak mo nga may nagbinula nun. Diyak mo tamo nanang. Timot ko na kamay sa laang ti anak yaw. Apay ngay aninayunan yaw. Nanang. Ipadlaw yung latikin na. Ay na, mangibabain kayaw. Awan pa'y makatawin ti anak yaw, nagsikog ka manayin. Kanya nga rod ngay, adaditan. Ay na, mais-estresak ka na kayaw. Natangkan ti ulo yaw. Apay, baknang kayo aya. Nakarit kayo akong di anak iti adaw. Kat saan kayo mutabak nang kanariwawa ti adaw nga anak. Maistresak! Umay ka man si Kadinaw. Apay ka din nanang. Wampay la makatawin ti anak yaw. Ngam siniko gamanin jay anak ko. Nanang. Unay mo day tangaramid jawn. Ipadlaw yu lati. Ay na! Makasauak manan no kastuilaang. Inton makaanak ni Lota. Agsina kayon taon iti pagidaan. Kasya mo't ti anak ko Dinaw. Pagsasaron wamot a pagsikuganayin. Kimutong payan. Gapo iti kasisikog na. Saan mo't nanang? Kasjay ti sigo ta pamagina. Di ka nagrasaw. Awang kiediti deng-dengken nyo Imbagak lang nga rodon may salaang ti anak yaw. Ngam pinasarunwan nyo mo adagaws. Di kay agpampanunot. Bay no manot ti kayat dangagbaling anak. Dore aganak day ti sa nga pulaw. Awan mabalin mo. Tasaan mo asika ti mangbiyag kadakwada. Anya saan? Kapasaray mas short ti kwartada. Pasaray umutang da kanya. Kit uray ta anak mo may. Di mo kitulungan ay. Hay! Masurunak! Diyak kayat ti adaw nga ubeng. Nagariwawa! Diyay tupay may maysa kang apukuta. Kat marengrengak no agsangay. Ay tantulaki di 2, wenno 3, wenno 5. Ngala, bay amon. Saanin ang mabalin nga ibabawi? Masikong ngarudan? Anya maramidam nga Kita mantikas ta alangam, Lota. Nagkutungkan. Kas kalapimpiman. Sikukan tumot asikaw. Kastoy talaga ti panaginaw ko nanang. Aglaladutak ka kanayon. Kanawan ganas ko amangan. Isa ako mutungak. Ngam numalpas ti inaw ko. Mayat tumanan. Sinaam sanjay asawam, Lota. Tapay mo ngay. Wala. Tadi nakapay kasyan. Sinikugan na kamanay. Gagangay na Agasawa kami nga ron. Kan kurang ti may nga anak mi.
kurang pa'y tidwa Uray upat ko mawan no 5 mayatan. Ay na! Talaga di kang pampanunot, Lota! An-anwam ay ti ado nga adnak, Naragsak ti ado ti anak na nanang. Naragsak! Now, bak nang kayaw. Kan, numapadakilyoy da na sayaat. Ngam no saan ngay. Kita man dagitay anak ti kasinsin mo. Inagdan ti anak na. Ngam, pasig damot wal-wal. Sadot da pa'y nga giskwela. Ay, di da kami ipada kadakwada Sa bali kami mo iti asawak nanang. Darasudos kayo kidi nga gasawa. Diyo mo ti agplanaw iti pamilya. Nanyat ko nam, lumasintan iti pagnaidan bakit? Anya? Maring-ring ang aming kininanang. Inaldaw sumanao. Kagura na ti maadan iti ado nga po ko. Manmanumat ti kasta. Nagiti na dumalula, maragsakan da, no ado ti apo ko da. Kumninanang, kagura na. Ay, uwan nga rod Pagyanan tayo nga rodang ngay no pumanaw tayo dito yung balay. Makipagnagdapaylay di balay may. Tapumanaw ka nung takabagis ko. Taumakardan iti kabarbaro a balay da. Ay, kasta aya. Naimbag pa di kabsat mo, adan bukod da abalay. Kat dumteng tumad day takatatayo Basta gurnong ta bakit? Sa bagay, patsa ka makaurnong ta naimpid ka. Saan ka agastador? Kan kang runaan ti amin, awan bisyom, lakay. Wan na bakit? At least di balay. Maramit ta ti kay kata. Kan ura ganak tayo ti sangapulo. Awan makibibiyang katata. Sige nga rod, sikat ti makaam mo, Dino. Apaya pumanaw kayaw. Sinintiryaw, ti maibagbaga kada kayaw. Kat pagsayaatan nyo mo ti ibagbaga. Pumanaw nga may nantikabsat ni Dino iji balay da, iso asumublat kami nanang. Tapno da kano kadwan ni abalayan nyo ijay, tamuyo mo taman nagsaksakit ni nanang. Amaw kapag pambaryo laang hinday ta. Ang mala, makamu kayo. Basta siya, pagsayaatan nyo ti ibagbaga. Kat no sakitan, tinakam yo dagita ang maibagbaga kada kayo, makamu kayo. Pumanaw kayo, no kasta, ti kayat yo. Anya kamutin Andreng, amom nga awan kadwak dito'y balay, nga maladaw kapay laang mo't nga agaway. Nagapwa manen aya. Naitagasak ijay balay na kumparet. Tay nayaban na. Nagis-istorya kami biit. Mabut-butungak dito'y balay no marabyan ka. Amumot nga awanan dalota dito'y balay. Basol mo mutla nga. No, papimbanaw da. Kapuitik kinalaing mo asumaw. Man nakibiyang ka nga beng. Iso pinanawan datan. Ha! Nagaduman nga'y pagpagamot. Ingkakat agpulisan tamang rabiitan. Di, abay. Di ka pa nangan aya. Rabiin. Saan ta inururay ka nga raw. Nanganak ko na ije balay da kumparet. Mangan kan. Tapno di ka agul sir. Di ka pa ilang amin nangan itay. Nukasta masikugmanan ni Lota abalayan. Ay wow, nabalayan. May ikapaton day jay nga anak da. Ay, talaga suker da gijay nga gasawa. Di dalag ba ay? Anak da nga anak, katsan damot abak nang. 5 ti kayat dangagbalin nga nakabalayan. Inampay ki di ka no kumaan. Naa, para makitaan no mabiyagda dagiti anak da. Kunak kadakwada at tuladan da kami kanila kay ko. Amay salaang tinagbalin nga anak may. Iso asaan kami anarigatan anang padakkel kinilota. Kain, awan pa'y ti sakit ti ulaw ana ariwawa nga ubay. Ay, natipid kayo iti anak amaray. Da kami ke 8 dagiti anak may. Ay, da kayo nga ro titimawidan jay anak mo abalayan. Amagan kit di pa ino pupwersaan na jay anak kaw tapnag sikaw. Ay, nisaan mo't tanagayatan damot ado aday jay abalayan.
Ken talaga nagtulagan da numan tagbalin nga anak da. Ha? Jakla mo, abalayan. Nagpit kayo matanag pa siya rin balay dananang, bakit? Ay, inyawid ko nagiti anak ta. Tawan aanusan ni nanang kadagiti apo ko na. Anya? Apay aya? Marengreng ka no. Bugbog kawan na pa'y kaida ah. Imbis nga iliwon na, saan taong ungtan naman? Pasaray layatan na pa'y. Anya? Iso nga inyawid ko dagiti anak ta. Sino ay ati tataulan ti asaw? Makarengreng. Hey! Salakay! Tao po! Ah, Umay kami man! nay. Sino dagita? Apay, anyat masapul yaw. Naimbag na oras yun, Nana. Umay kami man? Ada na patag nga ibagami. Ah, malaala. Dumanon kayaw. Nakaumay kami, Nana. Tanaamuan mi, ada kayo ti asawa ni Tata Andring. Tati amumi nga minkot balaw. Ha? Nagkuna abalaw. Iswamis mo, Nana. Imbaga na iti anak ko amay sa nabalo. Iso at tinutupan mo ti anak ko. Ha? Anyat kayat yaw asawain. Kwa nga min, Nana. Di kay kumamakmaklaat ngam inaram ti asawam ti anak ko. Kat tinutupan mo ti anak ko. Ta naawis kadagiti ado regalo na kenkwana. Anya? Kat tidakas na. 17 pa ila ti tawon ti anak mi. Anya? Ay ti awanan baen alaklakayan. Urayan mi sumangpet ti asawam. Ta agsasarita tayo, Nana. Ngamin, plano mi nga idarum ti asawam. Ta inaram na ti anak mi nga uray 17 na pailaeng. Anya? Yawanan ka itibain alaklakayan. Hindi mo karamutan tiro mga bagay. Nagatindog pa mo nagitakukaw. Isumatla ka na yun ka amarabian na sumangpat. Kanisumot labim masetin intriga maswildom kanyak kaya madababay katkasla apo kumpay ti pinilim ababa yan Ang talnaga. ay Kaantay mo itinasayaan. Datoy. Di yung kaya ti maidarum, Tata. Umanugot kayo ti kondisyon mi. Anya na itadeng. anya kondisyon ngay dayta Masikog ngamin ti anak mi, Nana. anya Kat no maipas ngay na, ituloy ko mati anak ko ti agiskwela. Tasyak, agsubliak man na ni Jay abroad. Single mamak ngamin. Isong agmay may saak amang isaksakad iti anak ko. Sine ko gampay gayam ti babae! Ikaw, di mo ipungot. Agpili kayo, Tata. Maidarum kayo when no alaan nyo ti putot yo iti anak ko. Awan ngamin ti mga sikaso iti ipas ngay nanto nga ubing. Sige. Alahat to adeng. Ulit nagtagkid daw ti pamakawan ka na ngayaw. Kapoy tinaramid ko iti anak niya. Nasakit tinakam ko iti napasamak. Ngaman niya nga rod. At daditan, Kahit siyak ngay, di ka daw iti pamakawan kanyak. Loka! Aday ko. Sorry, Melt. Bakit? Sorry. Ala kayo! Nag-aramid kayo, Tatang! When nga raw na, nailaw anak ko. Ay, isumutla pang bagets dagiti kawusyo Tadamag gayam ubi nga sabsabungan nyo. Ay, agyaman kayo saan da kayong indarom. When nga raw na anak ko. Isunalaang ta. Alaag to ka no ti ipas ngay nilili. Ala, tungpalan nyo latan ti kayat da mapasamak. Tapno saan kayo ang maibalod, Tatang.
Darna bakit? Mapanak ka no iti ospital. Tanagan akin ni Lile. Maban ka lang! Pagkawanan ka din bakit? Suri talaga. Nailaw anak. Promise. Saanin ang maulit dayjay. Apaya naramin mo ti kastoy kanyak, Andre. Ada kamin bakit? Ha? Nay, apay ngay adwa mo na kita ubam nga ubay. Wala, tadyak mo ni namnama asingin gayam ti ipas ngay ni Lili. Anya! Wan bakit? Iso adwa ti aw-awirin ta nga ubeng. Tulukan na kawan. Tsak kabailan ka awirin asisak na gitaw. Marigata nak. Sapay ang trabaho akpay bakit? Anya! Awan na ramidak no di tinangaklon iti amin. Nasakit para kanya kas may nga asawa ti inaramid da asawak, ngam pinilit ko nga inaklon kan pinakawan. Siyak nga rod tinangaw awer kadagiti ubing. Ngam iti panaglabas ti aldaw na addaan iti sakit ti may sasingin kat pimusay. Iso atilangan may nga ubing tadda iti pudermi. Imbilang kumeten nga anak, tanya ngay kat awan mat ammo no basol ti ubing iti napasamak. No maminsan makonkonsensya ak paikit di. Gapo iti pananguy uyaw ko iti anak ko ken ti asawa na. Gapo iti kinaado ti anak da. Tadyak ni namnama ti inaramid ti asawak. Iso ang mababainak kadakwada. Alakastan, tugayem mo, Darna. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan dayta kapadasan, dito'y darama tayo. Manang Biyana! Anya nga inanang, tatang, sino nga iti sungbatak kada induy kan dyan eh? Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Jack nga ron nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamot nga kayat ko isudang aduwa. May salaing tipilyam ni Lili. Mabalin ayamot tadwa. Kat asino nga ron ti piliyo, tatang? Nusyak ti pagpilyam ni Indoy. Kakalugaran tayo. Ang momon ti family background na. Nasisingpid na nga kakabsa. Kun awan biso ni Indoy. Si Kangay nanang. Agpada kami iti ama, anak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Jane hanyo nga kayat. Okay lang tamat No iso ti kaya mo. Ta kasla na singpid bait. Tauray medyo lumakayay. Madlaw mo't anasingpid. Iso na lang taga kabangibang nga ilay. Uwan ngam naamam mo ko na iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasingpat matlang. Wun, kasla nasingput mutla ang dayja-ajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayong nga agmano. Numabalin la ko mga duwa dalangan nga sungbatak kat aramidak. Ngamhan mat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap na kam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang atisong bata. Agyaman na, kadi na kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaunay, Nelly. Si ka nga minti pili da na nang kantatang ko Indoy. Ngam kait di ay ayatan kamat. Dakkel ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon ti panagkasarta. Ni, kat sika no anya ti pangadeng mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan, dahi tangay paspasabat mo kanyak, Nelly. Kunak no good news, ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Linamnamak ngamin, asyak-yak lunam, Nelly.
Saan magaya? Ay, sorry nga talaga, Johnny. Hanmat namin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. Lumabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit, Johnny. Han nga balita, friends talata niya. Anawan, di ka madanagan. Pilit nga klonan tigasat ko kang ka. Kit no na problema ma. Di ka ko magbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat ta tumulong kan ka. Agpaiso, Johnny? Wan, kat bay amon nagitin regalo kan ka. Jak subian dagi jay. Kukwam aminan. Sa payadaimot ko a couple shirt kan couple pillow. Sagay sata ko ma. Ay, sayang nga rod, Kat, itad mo lang ta kanyak at ausaran me kiniindoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kong kada kayo nili. Nagpakadak nga rodan. Kat sabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din nati pinilim, alalaki. Nagsingpat na dyan nga, Johnny. Uray no pinaay ko kat intad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita, anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kaniindoy. Kat, uwan ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y balay itay. Nalpay di abagan na. Ken kasla agkakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata napaay nga rod. Adaya mataglaglag to nga napaay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa lang mat ngamin tagbalin nga asawa. No duwa ko duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin. Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kaneli abalayan. Huwag nga raw da balayan. Nagbit. Kahano lay da gararam tanak ko itanakyaw. Ngamita natulagan ti kasarda. Wen nga rod abalayan. Kat maragsakan kami. Tani indoy ti pinili jay anak me. Amuming amin anagagot kan nasingput ti anak mo abalayan. Ay kat pagyamanan mi matano welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wen abalayan. Kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada. Anya abalayan. Wala. Nay, apay dagitabadom nele. Yim-impake mo't taon. Mapanako nag-iyan ije balay da indoy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay mo't nagkasar. Kat dandani matanda kasarme. Uray pay agden na kayon to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay ngagnaed. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laengan ti urayem. Agden na kayon tong kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nili, ibagaman kininanang. Dahil supay lang ti mapan mangi pastorit inwang. Ne, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka indoy. Wan nga rod. Diyak mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't nili. Kurang na siguro iti hinanala ito eh. Agimbagak to lang. Sige nga rod, ag-ina nakapelang. Hangka ngamin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo. Tabiglamat na nakastoy ti mariknat. Nangan kan, indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan at payan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay.
napanan ni Nili aya. Remor mata. Tsaka mo no napanan na. Nanang, maulawak. Ha? Ay, ala! Lala, napusyaw ka matan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni sa ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintara ka no ni nanang ni Indoy sa ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga ro, anak ko. Ayan ni Nanang Nili. Nag-awidan ta siyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay, nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Wan nga rod. Agim bagag tungot lang, Nili. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rod tagpapigsa tapno rumorkan iti ospital. Wan, makarawarak to siguro no bigat, Nili. Nili, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit manin. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agim bagak tungot lang bakat. Mabihitan. Iso nga ano sa nakpay lang asikasuan, Wan. Sige, agtalikod ka nga ro din tayo lutak databukot mo. Darasam tan ada pa'y papanak. Papanamanan ay bakat. Kanayon karumara. Kat inak agbirok iti pagsayaatan, ha? Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siyak agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga di asawam nila? Kasjay, ah? Anay nga anay. Anay lang ti mga kanyanan. Sakit pinalawam. Asino nga iti mga sikaso king kwana? Kat adamat ni nanang na, alangan nga siyak nga kanayon. Siyak amen. Kikasta talaga agasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Hang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa ti kasjay. An-anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kit di. Agimbag tumay siguro na. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilaba da iji balay daman ng panyang. Iso pa titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga min ti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpat sakpay lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak nga min kabailan ti tumaktar. Nili, atakan. Yala anak man bit iti danong. May samat na nga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabailan mo ti bagim Indoy. Magapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y lang. Agpapigsak pa na imbang. Katuan anya nga ron ngay, awan mabalin. An-anusan nakawan. Pasensya ka lakuman. Ay, uwan, sige, tayo nakpay makilabada nga ron. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumwar. Tamasakit mo ta ni nanang. Awan agluto. Kasano nga dakwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak lang ante kanan nyo nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo, anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko lagtakan ng dagita agas ko. Kat numaybos ko manin, agsubli kami manin iti doktor ko. Kawan ano samtaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya nagiti tumaram. Aywan, ayan ni Nilay. Rimuar mat, mapankanog sa iti pagsayatan na lang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Nakamisuot pa ya kanayunan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ni Nili nanang.
Tabunga la siguro ti bannog na tayo, Jay. Wan mat kit di ah. Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. May raman akpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromad tan ti sakit ti saka kan sikat kaw. Nay, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay ama uma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay balay da. Dua da pa'y mat nga agsakit. Dua ti pasyente kay jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani indoy ti piliak. Ha? Anya ngay, mangipas-pasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan maysa, si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo. Basulyo kan ni tatang. Intamad pa siya rin ni Indoy ije balay da abakit. Tanay, di mo't rumrumwaran ije balayda. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimod yung balin amanugang ta. Ay, Nay, adamot ti anak ta. Nagkapwam nila eh. da kayo ngamin. Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni indoy ti song batak. Anya nga itagta. Agsaksakit nga kan kanayon. Han nga makaobra. Iso nga siyak ti mabanbanog nga agobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigatak-tatan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawag ka ba't? Kumusta ka? Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kita ta. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibaga no pagkitaan ta. Ada ngamin importante nga ibaga kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Nelly. Ay, kwa. Baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Oray agla ko no iso. No kayat mo, si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Hanpay ta agsaksakit mat. Madis-dis maya nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige. Tulungan ka nga ron, Nelly. Si kan tagbantay iti may sa pwesto kiti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga ruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimalaw. Diyak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kastaya. Ala, kat asikaswang kalata takas tamot ti bilin na. Magyaman na ka. Awan pang suldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldo. Iso adi mon problema inday ta, Indoy. Ag-awid ako ni Ijay Balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na ito, Nelly. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta na pagturugam dito'y. Ha? Kat Ijay Balay mo ngay. Adayo ijay. May mayat dito'y. Sana bale. Taumay kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay ako kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na ito, Nelly. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo?
Ha? Haman. Excited akmat. Lukas tangarod. Datan. Un, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nele. Apay, anya di na amuan me. Pudno ayaday chay. Un, han ko nga kayat ni Indoy. Kastalati kalakanakan ka, ti panangisinamun kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isun ti pakiasawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasuan ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sinaakon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakon. Naupayak kanyanan. Ala, uray awan sweldo. Asikasuan kayo lat na, Nana, Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid dinilit, kastoy kanyak. Wan nga rod. Nakakaasikamot anak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininaan na kapay tinubyam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, Nana, Indoy. Iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola. Inikak iti bulong ti marunggay kan papaya. Padiguan kayo, Nana. Ay nagyaman kami balasyang ko. Nagsayaat ka kada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday tasubsubalit ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyog mo, Hilda? Uy, talaga apumigpig sa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa'y nagpasturan Kitaom tamangan mo't numabignat ka. Di mo biglaan. boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibker kanya. Tapno pumigsak mo na yun. Kitita, laimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan tagtrabaho. Nana, at ako maibaga kin Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawata kaunti kaya't masawan anak ko. Kunak man no maturog ka ito'y pwesto tadyan eh. Sana mabalain. Tururayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak manan no bigat, wan. Agawid akong tanay raben. Sige, babayan, wan. Tay goodbye kiss ko. Sige nga, Rod. Ingat ka, awan. Ha! Kunak tupay kat! Husto tinabayagan nga atap ko! Ha! Lida! Apay ka ka doon! Awanan kay tipay na babaeng karanggandyang ka! Ay, tibloko! Anak ko! Lida! Husto ka itan! Nanang... Ha? Nele, ada ka? Ay naimbag man tanagawid ka. Malalala, sumrek ka. Apaya kastati itsura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya? Kakas-kasar dagayam. Idi pinaay ko adagayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. Anya? Iso nga na ilaw-law, anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da Indoy. Kung nga mindan anak nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan kita, Indoy.
Malbali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami dun da endo kan Hilda. Akin ni kida matan. Akin ni kida. Sa daagkis. Anya ay datang itsurandan. Indoy! Nile, anta ka. Nakapasyal ka ba? Naimbag man ka nakapasyar ka, Nelly. Apay, anya tararami dun yo. Akin ni kayo mat. Gagangay ti agayan ayat, Nelly. Anya, ay nagluko kan Hilda. Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indo kanya. Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tagtantag subli akon. Lading hitag nilay. Ngam ni Hilda itantay ayatag. Kun di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, awanan dajay. Fling-fling ko lang dajay. Ay, Indoy urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin nekim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Si katiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo siguro mapabasaw. Traidor ka, Hilda! Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman. Ala, anya ngay ti basol ko, Nelly. Sorry ti amok akit di mon sublian ni Indoy. Traidor kayo kiti nga duwa! Diyako napupuutan timbagbaga kiti daydi agundaway. Nakaisawang akmat gaya manitisa na may parbang, banag apagbabainak launay, kalpasan daydi nga aldaw. Nagkasar nga rod dagiti duwak at diyakon riniribok ida, tawan karbanga. Kan basol kumatlaang no apay ang nagbawing iti sa bali ni Indoy. Dahil naman nga rod ti Jack malipatan akapadasak. Tuy kayem mo, Nelly. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Loisa anak ka. Apayakas lanal pa iti abaga ni Lari apimanaw. Awan pa'y sa nga pulo a minutos na dito'y balay. Nagpakadamot na dagos. Pinaay mo ka di manang. Namin adun nga daras nga pinaay ko nanang ngam pumanasyar matlag ta ito'y balay. Kunak pa yan nga agbirok iti sa balay taadan kayan ayat ko. Ngamawan sa ti kaayan ayat mo. Kunak lang day dyan nanang. Tapno agtalnan. Diyak ngamin talaga kurso na dadadya nga lari. Ngam napuskol matlatatero pa na nga kundi pasyar. Ay nasaan kumamatakas ta anak ko. Tanay nagsingpot abaro ni Lari. Nagado ti talon kandingon na. Ay, anwak ngay data nga talon. Kan maysa, ay awan kanya na jay berbero kak iti maysa nga lalaki. Anya ngamin aya ti berbero kam iti may sa alalaki. May katlon ni Lari kadagiti agdatdaton ken kaapinaay mo. Basta awan riknak para kanya na. Iso nga may mayat no ibawing nan iti sa bali data nga ayat na kanyak. Insan, Ni, si kamot gayam insan, Loisa. Nakapasyar ka man. Itaman pa'y nga imalatiw ka dito'y balay kat sumipngutan. ay, pastra kanak man pala ang insan. Mala, sumra ka Ni, apay kasla aday lumlum mga insan. Ay, saan lang akasla? Talagang adda insan. Asino? Ni Lari. Apay nga'y. Kano nagsingput tupay ni Lari. Kan nagagat. Anya ngamin ayati di mo pangayatan kan kwa na. Ay, no siyak laang tarman na. Sigurado asong bata kadagos. Nagwapong tupay. Para kanya ma, ngam siya kathan nga kasjeti gwapo. Naglitam topay. Gagangay na laang mat nababad mat nga rod iti init. Tinapatag nagagat. Sigurado asaan to nga agbisin ti agbalin a pamilya na. Nagasat ket di no asinon tuman bilang ti maasawa na insan. Di pa'y lakat nga rod sa kati araman na. Ay, no arman nakday jay, aklunak adagos insan. Si kamot ti masabat ko lari. Nagkapukan sa mo di tabalay da insan ko Loisa. At dapay imot mo anatang. Di nak mo sinango ti kasinsin mo.
Di na pa inawat to isagot ko kumakinkwana anatang. Ay, nagsayang man. Sapay nagnina ti magatang anateng ita. No kayat mo, ala mo. Sayang mo, no awan ti mangala. Ay, kayat ko ano itad mo, Lari. Tada si daan mi kininanang ko no rabi eh. Imbag pa'y kan kanikaw, ta nagsingput ka. Ngam ni kasinsin mo. Nagpintas nagpaisaw. Ngam suplada mo. Siyak ngay, Lari. Sa anak ka di pintas. Ha? Haman, napintas ka mat, Nicole. Ay na, Lari. Adupay ti babae dita. Saan mo ko mga itulok amay may salaang a babae ti pagtaytayakan ti lubong mo. Adupay ti may karikan ka. Basta iwaras mo ti panagkitam iti aglawlaw mo. Nicole, Ala, panawan kan, Lari. Tadapay papanak. Agyamanak dito'y natin nga intad mo, ha? Insan, nagwapo man dyan lalaki nga nakita kay sangot ti store ni Nana Marta. Ha? Asino ngay day ang lalaki, insan? Diyak amo nga panagkunak. Tadtala nga na isarong na dyan ito'y lugar tayo. Tadtala nga min nga nakita. Kat? Ay na insan, nasarakak sa matang ti lalaki nga para kanyak. Kano di mon sapay ammo ultimo nagan na. Kat makiamam mo akto Am mo met ngamin nga umuna asak bay nga agpaaram ka, insan. Wen ka di insan. Ngam panagkunakat at damot panaggusto na kanyak dayjay. Sabali ngamin ti panagkit-kita na kanyak. Tanagpinarang kami. Ay na, insan. Lapdam tarik nam. Nagwapo ngamin. Talaga nga rod nga awan namnaman ni Larry kan ka, insan. Nabaybayagan nga awan naman na kanyak dayjay. Isumat ngamin tinakulit nga agsarsarungkar. Anya? Ala, katagtanang ka nga rod, insan. Di kag dardarasudos. Nang runa no di mo pa'y unay am mo ti lalaki, akayat mo at pagpaaraman. Addamanan ijay sangot ti istor jay nakita ko nga lalaki di namin san nga kalman. Sapay la ko mata maamwa kon tinagan na. Ay, asidagak man. Mapanak man agin gagatang. Tapno adagon daway ko nga makaasidag kanya na. Aday ta, ada ako nito'y sangot ti istor. Hanak samat nga nadlaw. Ay, agin uuyakak. Hay, ading. Hello. Adagayam na pinta sa balasang diti probinsya. Sanak sa nagbidto. Iti yung umay ko diti lugar da ikit ko. Ha? Ni, ubiyang matiro pa na. Ngamlakay matibusis na. Le, naisarimadang kamatang, ading. Kwa, mas dawak ngamin. Han ka pa'y matngalakay. Ngam apay ngalakay ti busis mo? Kasta talaga. No adda matured arupa. Adda matured a boses. Ay, aya. Adagayam kasta. Ado, ading. Pulimi nga men ti matured ti boses na. Tauray dagiti kakabsat ko. Kastoy matlang ti boses da. Napaspas-pas nga agmatur ti boses may ngam ti rupa me. Ay, kasta aya. Iso adikan mas daaw. Ngam ubingak pa'y. Nasurukla at 30 ti tawan ko. Kasta gayam. Si Kangay. Manut taon mo. Ay, 25 ko. Oh, kasmutkin ka Medyo matur ti boses mo. Ngam ti taon kin rubam ading. Aya. Han ko nga madlaw data Saan man, talaga abak-bakit ti boses mo ngam ti taon mo. Iswa agpada talag. Ha? Ngam, saan man aday ta boses ti pagsaritaan ta ading. Anyat nagan mo. Loisa Manong, si Kangay. Siyakmot ni Renzo. Amom, Loisa. Nagpintas ka man. Uy, bulbula anak, samat Manong. Saan mo't ading
Pudno ti bagbaga. Taga syudadak gayam. Ket italaeng anadda-anak iti kundaway. Anakapasyar dito'y probinsya. Ket nagasatak. Taadda na amok abalasang akaskin ka ading ko. Nabalasang ka pa'y ading When 102% nga balasa nga manong. Ay, pag-iyanam ngay. Adda abangak akwarto'y jay cruising. Agbakasyonak pa'y lang. Takayat ko ti agrelax dito'y probinsya. Kasta gayam. No ikan nakitigong daway. Kaya't ka kumaapasyaran ije balay yun numabalain. Akad, aren so. Welcome kay Jibalay me anytime. Wow! Dagitaman! Agyaman nakloy sa... De, Loisa, adag tuk-tuk-tuk. Adda ka dinamnamaam asa nga ilimita anak ka. Ay, ni Renzo siguro datan. Ay, sige talo katakteri daw nanang. Asino Arenzo? Diyan ka barbaro nga sutur ko. Naimbag nga oras mo, ading Loisa. Ay, si kamanan. Anya kamatan lari. Namin anon nga imbagak nga hankan nga muma ito'y balay. Awan mat lang ti manam-namam kanyak. Dagulit kamat nga. Pastor kan nak kumapay ading ko. Kan awatom ko mato'y sagot ko ken ka. Kapros anatang. Naggapoy jabang kagmi. Manjak, yawid mo no kayat mo. Ibaga man no anya ti kayat mo ibaga tapumanaw kan. Talaga ka ding awan namnamak ken ka, Loisa. Awan nga rod nga talaga. Di matimbaga kay di nga hangka nga umumay ito'y balayan. Ay, kitala nga ro. No isuti ko na maading ko. Awan maaramidak. Kasapay la ko mga rod Tanaragsak ka no asino man bilang tinagasat amapilim. Uwen, tanakita kon. Iso nga si kalare, mangbiro kamatan iti sa baling armam. Nukasta, mauding arudan da ito yung isa sa rungkar ko ken ka. Ading ko Aloysa. Katwan anyang harod ngay. Loisa, asino day tay lalaki ang nasabat ko ang nagkapo dito'y balay? Ay, iso day dyan ni Renzo, nanang. Isumot la barumanen arupa ati makitak. Jak pa'y kit di makita na imbag ti rupa na tabarbasan mo nga main. Bagbagay nan tupay, kasla nga asit na day jay barbasnan. Ngam nagalas akitaan anak ko. Jak unay mamatmatan tilangan na. Tadanda ni puro barbas ti makita iti rupa na. No siyak, amok nga gwapo day jay. Makitak mango jero pa na. Agdat-daton kadikan kaday jay. Awan nanang. Iti kasta ajar mo. Madlaw nga damot pa naggustom iti day jay alalaki. Uray damo na payla ti imay dito'y balay. Awan mat siguro ti dakas na. Balasa nga akmat, kanbaro mat iso na. Ay na anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Amom pa'y nga umuna, no anya ti kinatao na day dya lalaki. Nang runa kat itatayo la ang makita dito'y lugar tayo day dya Renzo. Masiguradom nga rod, abaro. Kat, isumate ko na. Ay na, Loisa anak ko aya. Saan lang kumaaday tarignam ti surutom. Dumngag ka kumamot kanyak Iti kasta awan to ti pagbabawyam. Taga ano aya day jay? Basta ko na namat nga taga syudad. Imay kanula ang nagbakasyon, tanauma iyay syudad. Kaya't na ti agrelax ito'y probinsya, nanang. Ay, kahit kita umgarod agandad ka. Amuan pa'y anaimbag ti ugali kan kinatao na, nupudno mo labaraw, anak ko. O anya insan, di matpudno di ako nagwapo ni Renzo, di ba? Tay inyam amom idikalman, insan. Wan, ngam nagpuskol mo ti barbas na. Uray kumamot no bukisan na basit, tano nalawag ang makita ti rupa na. Bagbagay nanto pay. Uray di na puskol nga iming na. Kayo kayat ko nga